Чӑваш Енре туризма аталантарас ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Шурӑ Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунне халалласа хулара тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Вӗсенчен пӗри регионта пулакан Раҫҫейри туристсен информаци центрӗсен 4-мӗш пухӑвӗ. Паян туризма экономикӑн аталанакан отраслӗ пек хаклаҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери туризм организацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, Раҫҫей тӗнче туризмӗн сферинче малти ретре тӑрать. Пӗлтерӗшлӗ мероприятие килекен туризм пайӗнче тӑрӑшакан хӑнасене Чӑваш Енре яланхиллех ырӑ сунса юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Съезд ҫурлан 19-мӗшӗччен иртет. Унта туристсен информаци центрӗн ӗҫӗн пӗлтерӗшӗ ҫинчен калаҫӗҫ. Пуху ӗҫне хутшӑнакансене тухӑҫлӑ та анлӑ программа кӗтет. Канашлусем пулӗҫ, стратегиллӗ сессисем ӗҫлӗҫ. Унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пухӑннӑ туризм отраслӗнче ӗҫлекен экспертсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусем туристсен ҫулне такӑрлатма пулӑшасса шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова.